Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pram ƀet hmâo uañ kơ lan plei lan. Lăng kơ čăm gru mơ săp ơi khua păn kơ. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ƀing tơlơi anai mơi kiăng mơdah hăng tơlơi rơlê. Ruă rơwe kơ tơlơi hơdip kơnung djuai kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng hăng tơlơi Yuan tui ngă, tui mplư, tui mgưt kơ abih bang met wa. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, yua anŭn tơlơi anai ƀuh lu kơ tơlơi dleh dlan kơ ană ƀuôn sang ta. Gah anai, yua hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tăp năng sĭ kơnung djuai, tăp năng prai plei pla, tăp năng lu kơ tơlơi dleh met wa. Anŭn Dêga News anai lĕ ñu mơdah, mơi mơdah anai live stream phát trực tiếp, brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Ăt ñu met wa. Kâo mŭt glaĭ mă anai dơ̆ng brơi ƀuh klă. Yua anŭn mơsĕ anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa ană tring. Yua dah ră anai hiư̆m pă tơlơi truh kơ lŏn čar ta. Đưm đă ră hlâo dih ta rŭng răng yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih dơ̆ng ta hyu dlê tlô huĭ kơ dram gơnam. Rơmah rơman tlan lai ta huĭ. Samơ̆ rơnŭk anai hlơi ta huĭ? Rơnŭk anai nao mơnuih, tang mơnuih hlơi huĭ. Anŭn prŏng mơguah anai kâo hmâo mă tơlơi pơhing kơ anih tring Plei Hra. Hmâo brơi rai kơ tơlơi ruă rơwe kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Hiư̆m pă ƀu hmâo tơlơi hơdip nao kơnang ôh. Yuan tui wai lăng kơ anih plei Tâo Čor. Laih dơ̆ng kơ anih Plei Hra. Laih dơ̆ng ƀơi anih plei Hrơi Dŏng, Phú Nhơn. Hmâo kơ tơlơi mơ̆ng kual tar war anŭn lĕ, ƀing kơnuk kơna Yuan kơ tui wai, huĭ lĕ kơ đuaĭ. Pơ ƀing đuaĭ biă lĕ ñu ƀu wai ôh, pơ ƀing ñu wai, anŭn ƀing ƀu hmâo đuaĭ anŭn ñu wai. Ih ƀuh met wa, hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Yua anŭn ñu thâo pô anŭn lĕ ñu ƀu kiăng đuaĭ, pô anŭn ñu wai. Pơ dah ƀing mơnuih pơkŏn lĕ kiăng đuaĭ anŭn ñu ƀu wai ôh. Yua kơ tơlơi ñu ƀu thâo jing ƀing ñu ngă mơneč met wa. Kiăng arăng lĕ kơ ñu rŭng răng, kiăng arăng lĕ ñu thâo khăp kơ ană ƀuôn sang anŭn ñu wai. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă ta ƀuh hiư̆m pă, ta ƀuh mrô sa kơ anŭn ñu kiăng puh đuaĭ abih kơ ană ƀuôn sang ta. Laih dơ̆ng ñu pơmĭn, ñu puh đuaĭ anŭn lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng hăng lŏn ala sang anŏ hmâo pơdai ta ñu mă yơh. Kiăng ta pơmĭn tơ anŭn, samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi djai kơ ñu pô yơh ta. Yua anŭn mơi mơđung anai lĕ abih hăng tơlơi ră anai lĕ ƀu djơ̆ tŭm anai ôh mơnuih đuaĭ pơ anih lŏn čar Thái Lan kơ thê mơ̆ng anai pơ anăp. Kơnuk kơna Yuan ta ngă sat lu hloh kơ anŭn đuaĭ anih čar Thái met wa. Yua hrơi mơgi hiư̆m pă jing hrơi kơdih hiư̆m pă ta jing ta ƀu thâo. Tơ ƀôdah UN ñu mă bruă hĭ. UNHCR ñu mă bruă hĭ. Čih pơkiăng hĭ bruă ƀu brơi Việt Nam ngă sat kơ ană ƀuôn sang tơlơi đaŏ tah. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ta rơngai. Anŭn yơh dêh. Yơh. Yơh met wa. Yơh, anai hiăp anai 10 mông anai. Anai hiăp lu dêh, met wa. Anŭn tơlơi ruă rơwe lu mơta kơ ta ƀuh tơlơi truh lŏn ala ană ƀuôn sang mơi kơt ta kiăng mơi kiăng pơtă brơi ih, mơi dŏ anih ataih mơi tlaih laih, mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna tơkai tơngan Yuan. Pơ ayŏng adơi ta dŏ klĕ ră anai hiư̆m pă ta mĭn. Hiư̆m pă ƀing ih hmâo tơlơi hrăm, hăng ta ñu mơ̆. Tơlơi hrăm hiư̆m pă, ƀing ih hrăm kiăng tơbiă đuaĭ hă, ƀôdah ih kiăng hrăm kơ kơjăp kơ ană ƀuôn sang. Mrô sa mơi kiăng tơ ih hrăm hmâo tơlơi pơmĭn sĭ khĭn pơkơdơ̆ng hăng ta ñu. Đuaĭ anŭn lĕ ƀu djơ̆ một phần giải quyết ôh ayŏng adơi. Ană tring. Đuaĭ trường hợp khẩn cấp, cấp bách. Pơmô tô ñu či mă krư̆ ih anŭn. Ih ƀu thâo nao ngă ih đuaĭ ih dŏ lĕ ñu mă krư̆ ih. Pơ ñu kơnơ̆ng mơi đôč nao pơ să đôč ih ƀu hmâo ka ñu iâu anŭn. Hmâo tơlơi soh ôh mơ̆ng hrăm ar kơ ñu anŭn. Kơ dŏ tơlơi ƀu ƀơ̆ng anăm huĭ kơ ñu ôh. Pơdơ̆ng lăm mơ̆ng đŭt, dah ñu mă ih ñu taih ih wăt wăt tơ mơ̆n anai. Ñu ƀu djăp hră tui tŏ ih ôh ră anai tơm. Kơnơ̆ng ñu ngă mơ̆ tơlơi hơgŏm đôč. Ngơ̆t ngă tơlơi hơgŏm, tăp năng ñu brơi ih mơñum kơphê, Tăp năng ih brơi ñu, ñu brơi ih mơñum ia tơpai, tăp năng ñu plư ih tơl hĭ ang rơdêh. Lu bruă ñu ngă. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh, ta đuaĭ čar Mi kah, arăng pơkra pơkra yơh. Yua bruă lŏn čar, lŏn tơpơngư ta lĕ, mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Hmâo pô lăm, hmâo pô dlê, hmâo pô tač rơngiao, hmâo tlâo črăn, ta tui čang bruă. Pơ čô tơbiă đuaĭ, čô tơbiă đuaĭ hlơi lĕ či pô djru bruă ta mĕt wa. Laih dơ̆ng, pô hmâo tŭ, samơ̆ hiư̆m pă lĕ mă bruă tơlơi kŏm. Anăm pơdah, anăm kơtang kơ arăng kơ mă anăn, laih dơ̆ng brơi ƀing tơpul djru bruă, laih pơdah hăng tơlơi ƀôn gum, laih dơ̆ng pơdah thâo anet, pơdah anet thâo prŏng, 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 anŭn tơlơi yôm. Pơ arăng kiaŏ mă laih arăng kiăng čăm, kiăng pơdjai, anŭn ta pơthâo lĕ, tơbiă đuaĭ. Ta tơbiă đuaĭ, ƀu djơ̆ tơbiă đuaĭ lĕ kâo tlaih laih kơnuk kơna kơ lŏn čar Việt Nam, ih khŏm hmâo tơlơi pơhiăp, thâo hiăp ih pô dơ̆ng, ih pơhiăp hăng anih tơpul UN, UNHCR. Anŭn kơ arăng tŭ jum ih, arăng yap ih sa čô mơnuih ñu yap tị nạn. Ñu yap mơnuih tị nạn jing mơnuih ñu iâu anŭn, hmâo kơ čĕ laih. Jing mơnuih UN. Lu mơnuih rai pơ Thái anai đa ka, đa lĕ kơ răm, đa kơ yua kơ lĕ. Mơ̆ng plơi pla arăng ngă sat mă ih arăng čăm ƀing tăp năng hmâo tơ arăng čuh sang anŏ čăm djai amĭ, đa djai ung, djai kơi, djai amĭ ama, amĭ ama. Samơ̆ rai pơ Thái anai dŏ kơdŏp anai pơhiăp ƀing anih hăng Liên Hợp Quốc UN anai ƀu thâo hiăp ôh. Hiư̆m pă lĕ mơ̆. Anŭn ră anai arăng brơi mă hơnai Yuan pơhiăp bằng chứng mới nhất. Kơ bằng chứng mới nhất. Bằng chứng mới nhất là tơlơi arăng ngă sat ta thŭn phrâo anai anai. Ñu hmâo yap ta thŭn, mă thŭn 2001. Anŭn tơdah arăng tơña ih anai ih mă, tơlơi bằng chứng arăng ngă sat ih mă mơ̆ng thŭn 2001 tih anŭn. Ñu ƀu tác dụng ih ôh. Ih mă wơ̆t bằng chứng thŭn 2022, 2023 anai. Mơ̆ng anŭn yơh arăng tŭ thâo, arăng tŭ thâo krăn, arăng tŭ set mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn mơ̆ ƀă. Yua anŭn lu anih lu kual lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Pih pang prŏ kơ tơlơi anai lĕ lu pơmĭn đing kơ tơlơi lĕ ôh arăng djru yơh. Ƀôdah arăng tŭ mă prŏ ih kơ ta anŭn lĕ ta ƀu hmâo kiăng nao phỏng vấn tah, kơnơ̆ng ta hmâo hră anai arăng plah hĭ ta. Ƀu hmâo mơ̆n tơ rơnŭk đưm mơ̆n tơ. Yua rơnŭk anai lĕ arăng mă prŏ Yuan pia anai kĭ kang hloh. Hăng kơ ană ƀôn sang. Hăng tơpul prŏ. Arăng kiăng ta hmâo, ƀu djơ̆ arăng ngă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ arăng kiăng lui kơ ta ôh. Arăng ngă anŭn lĕ arăng kiăng ta kơjăp pran jua ta, tơlơi lông lăng ta. Anŭn kah lŏn rơngai tơlơi răm ăk mơni pơnăp anai hiư̆m pă. Tơlơi anŭn kah ih tŭ kơjăp kiă kriê ƀôn sang plơi pla ih pô. Tơdah ih ƀu kơjăp ôh mơ̆ng tơlơi lông lăng anai, ih ƀu thâo hiăp ôh, thâo ruai si thâo ngă prŏ ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi. Yua anŭn lu mơta kơ ƀuh ayŏng adơi ta ñu ƀuh đa lĕ ƀuh mơi ƀu kiăng kĭ hră, lĕ mơi ƀu kiăng luật sư lĕ mơ̆ lĕ, ih ƀuh yơh. Hơget arăng pia kơ tơlơi luật sư. Ayŏng adơi. Anai ñu pô pơgơ̆ng anai ta thâo laih. Yuan pia luật sư ta lĕ pô pơgơ̆ng. Pô ta kơnang. Ta ƀu thâo hiăp ôh, ñu pơhiăp ñu brơi. Ta ƀu thâo lĕ ñu lĕ brơi. Ta ƀu năm pơrơjah ñu pơrơjah brơi kơ ta. Anŭn ñu yap luật sư. Čơrê ta lĕ pô gơ̆ng. Yua anŭn lu mơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ƀuh kâo anai, kâo ƀu kiăng pô gơ̆ng, kâo ƀu kiăng pô luật sư, kâo thâo kơ pô. Ih thâo ih pô djơ̆ hmâo mơ̆n ih wơr ih tơ. Yua anŭn ƀuh trim rê đa hmâo kơnang kơ luật sư, hmâo kơ hiư̆m pă, tơlơi hiăp tôm num, khă ta ih thâo hră ta ƀuh. Yua kơ lĕ, tơlơi pơhiăp ta ƀu hmâo pô pơgơ̆ng brơi kơ ta, hăng hiư̆m ta či pơdŏng arăng hiăp kơ arăng. Arăng tơña pên tăm hrơi mông thŭn blan hiư̆m pă, ta ih ruai tơlơi đaŏ arăng ta neng tơlơi đaŏ mơ̆ kơ ih. Ta ih ruai tơlơi ur krao arăng khŏm tơña tơlơi ur krao mơ̆. Ta ih ruai arăng mă lŏn ala ih khŏm ruai kơ mă lŏn ala ih khŏm hmâo phŭn kha Yuan pia bằng chứng, nói có sách mách có chứng. Yua anŭn. Yua anŭn abih bang tơlơi anai yơh, brơi ta thâo, brơi ta pơñen. Kơ hơdră anai. Hmâo đuč đač ôh. Ƀing rê hlâo, ƀing adơi kơ hmư̆ tui ƀing hlâo. Anŭn kah. Ƀu djơ̆ ƀing adơi ngă kơ tlưn hloh kơ hlâo anŭn kơ ñu puh yơh. Ƀu yơh. Khă dah ta dŏ lŏn čar Việt Nam ta thâo kơ adih kơ anai ta mơ̆n. Samơ̆ ih tơbiă čar arăng, ih ƀu thâo tơlơi phiăn arăng phara. Ih kăn thâo lơi tơlơi văn phòng anai văn phòng adih anai. Ih kăn hmư̆ lơi kơ tơlơi ngă hrăm ar hiư̆m pă, kơnuk kơna công an ñu mă ih ñu tơña ñu pha ria. Pưn ih hăng tơlơi pô tơpul djă bruă ƀôn hơkŭm UN dơ̆ng hiư̆m pă. Pha ria mơ̆n. Ñu kiăng đah hloh. Pơñen. Hmâo hrơi, hmâo blan, hmâo thŭn. Yuan anŭn ñu tơña ih kơjăp. Yuan anŭn ñu thâo tŭ jum ih. Lu mơnuih ruă ruê, kâo ƀu kiăng tah. Kâo hmâo hră čơkrư̆ kâo nao đŏk tăm ih kâo anŭn. Pap ñe mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơsĕ tơlơi anŭn ôh. Lu mơnuih pơthai anai rai mơ̆ng anih Việt Nam ră krư̆ đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 10 thŭn. Yua hơget ñu đa glĕ. Yua ƀu thâo hiăp. Hiăp dăng ană ta arăng Jrai pê ta thâo. Tơ nơ̆ găn nơ̆ bưp mơnuih pôl lu ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo tah. Arăng tơña ñu huĭ kơ arăng yơh. Tăp năng hiăp, ƀu thâo hiăp ta hia hĭ đôč ta, ih ƀuh. Anŭn tơlơi abih bang bruă ta ƀu dưi găn ôh, anŭn ta ƀu dưi ngă bruă sam ta kơ anăm huĭ ôh. Arăng mơnuih ta mơnuih mơ̆. Brơi ta ih hmâo pran jua hur har, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi hiăp. Hiăp tơlơi tơpă anăm pơdăp ôh bruă hơget ta ngă arăng ngă kơ ta. Bruă hơget ta kiăng ta kơ pơdah tui ta hiăp. Yua dah tơlơi truh ta pha ria pha ria. Đa lĕ ñu kiăng kơ lŏn, đa ñu rơkâo ñu lĕ kiăng tơlơi đaŏ đôč ƀu thâo lŏn ala ôh hmâo mơ̆. Đa lĕ kâo thâo tơlơi đaŏ kâo kiăng lŏn ala. Yua Yuan tŭ čuă mă pĕt mă Yuan anŭn ôh, mơi ƀing hơdip ñu pha ria mơ̆. Yuan anŭn kơ abih bang hơdră ta tŭ mă bruă mĕt wa. Ta brơi ta thâo pơñen ƀuh klă. Anăm lăng tơ kơ arăng ôh. Bruă lŏn čar kơ kĕ ta pơmĭn ta lĕ ôh kâo đuaĭ anai arăng kơnao pơ kâo hmâo. Ta khŏm pơkơdơ̆ng hiăp kơ ñu hlâo. Hmâo hrăm ar, leh dơ̆ng hăng tơlơi hiăp. Ih tơbiă pơ, ƀu djơ̆ ih tơbiă hmâo hrăm ar, ih tơbiă pơtač arăng tŭ tŭ jum. Yua mơ̆ng tơlơi hiăp ih. Yua mơ̆ng bruă ih ngă. Mĕt wa. Ih pơdah sĭt. Tơlơi anŭn ta ih hmâo hiăp plư arăng ôh. Lŏn ih arăng mă, hma ih arăng mă, sang anŏ ih arăng pơdjai. Kơnung djuai ih arăng tŭ wai arăng dêh. Hmâo bằng chứng anŭn. Arăng tŭ jum kơ ta ruai tơlơi sĭt. Anŭn mơi pơdah hăng tơlơi Dega News anai lĕ tơlơi yet lê, ruă ruê hăng ană ƀôn sang. Tơlơi pla ta hiư̆m pă ta ƀuh anŭn tơlơi thâo pơñen, ƀuh klă. Lu mơta kơ tơlơi ta pơdah kơ ană ƀôn sang brơi thâo hrăm. Thâo răng kơ ta pô, lĕ ta abih bang. Mông anai mơi bơni kơ abih bang mĕt wa ană ƀôn sang khăp ing Dega News mơčih kơ tơlơi yet lê. Hmâo 10 mơnit hmâo mơnit ki dơ̆ng, kơ mơi pơdah đĭ dơ̆ng. Grăp tơ̆ng mông hrăp đăi kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang brơi thâo răng. Thâo pơhiăp, thâo gir, anăm añ, anăm luă gŭ kơ ƀing roh ôh. Ta luă gŭ kơnung djuai kơ ta plơi pla ta pô. Lĕ ta luă gŭ ƀing roh lĕ ta ƀu hmâo krăn kơ tơlơi lŏn ala. Sang anŏ plơi pla ta pô ôh. Tơlơi anŭn ñu rai ta pô đôč. Bơni abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ing.